Comienso di aña nos a cuminsa cu e campaña nacional pa di forma eleva seguridad den trafico. Pa e motibo ey nos a cuminsa e prome fase cu un campaña di concientisacion. Ta importante pa tur hende cu ta participa den trafico wordo informa, wordo educa y nos a haci esaki atraves di diferente plataforma. Y obviamente esaki lo sigui tambe, pero esey ta e prome fase. Awor cu nos a yega den e di dos fase, caminda nos a tene un encuesta nacional, esaki a conta cu mas hopi participacion mes y tur informacion cu nos a acumula lo wordo analisa y lo wordo hinca den un rapport. Y awe nos a inicia cu e focus group di tur stakeholders, pasobra ta importante cu ora nos papia di trafico pa nos ta consciente cu no ta toca e parti di husticia so. Nos mester colabora cu tur stakeholders y awe un sala yen cu stakeholders di sector priva, pero tambe cu mas stakeholders di aparato gubernamental mes. E idea di awe ta cu e moderador lo bay guia diferente discusion cu nan pa nos siña for di tur stakeholders, nos haya informacion cu nan mes ta acumula, data, pero tambe a base di nan experiencia, situacion nan fastioso kisas, cu nan ta wordo confronta cu den nan trabou, pa nos comparti esaki hunto y di forma ey yega na un rapport a base di cifra nan, di encuesta nacional, pero tambe a base di punto nan cu ta wordo treci dilanti awe, den e stakeholder focus group session y pa di forma ey nos haya un rapport cu recomendacion nan, pa di forma ey nos adapta maneho caminda esaki ta necesario y a la vez tambe introduci kisas punto nan nobo den e maneho pa nos por hunto sigui eleva seguridad den trafico.